Vous avez envie d'entendre Atamika Nassine, meilleur groupe de l'année, Manager Wow, Santa na D1. Wow. Trappiste Angola Boys. So, alivitaho Ninayo zina kiwango. amukubise inoti ya D-Bar. Ya diba. Urazina mubwira ngo jewe kweli mudakesera ngo nzovuga inyuma ngo Imana imumugisha. Asanzwe Santa anavukana n'umuririmbyikazi yitwa Wise Labesto. Ari hano? Congratulations. Uyumva gute kuba uramusorose awadi y'umumenyeshamakuru mwiza w'umwaka muri 2022, ariko kuba uno munsi ushigikiwe n'umuvyeyi akubyara? Gushigikirwa n'umuvyeyi bisigura iki? Bitanga isura ryahe muri entertainment na showbiz? Karibu sana. Icyambere ndashimira Imana yashoboye kudushikana hano. Hama jewe umunezero udasanzwe kuri award kubera ko umwaka wa 2022 ni umwaka nakoreye mu gisata cya gospel, igisata abajournaliste batigeze bakoreramo, batashaka guha promosiyo abaririmbyi. Naryohewe cyane concert, namamaje cyane, yangiriye neza concert, niyo yabaye concert ya mbere mu mwaka. Hama gushigikirwa n'umubyeyi ni ibintu abarundi batoroshe, ariko umubyeyi ndi ku kazi cyane nagiye muri mediatique nubwo boca cyane nubwo notasabunani araryoherwa cyane. Leo. Thank you. Merci beaucoup. Wow. Arakaririmbo twaririmba kera cyane twago. Leo. Vous avez envie d'entendre Atamika Nassine, meilleur groupe de l'année, Manager Wow, Santa na D1. Wow. Trappiste Angola Boys. Trappiste Iselo. Santa, jenda mwikurikiye nyene. Ni bien, Santa. Santa, félicitations. Papa utamuna Santa, ndafuye. Papa utamuna Santa. Ah bon? Ah oui, PJ Classic FM. PJ Classic FM. Papa utam, félicitations. Oh, merci beaucoup. Merci beaucoup, CEO. Wow. Jitu mukanya. Santa, félicitations. Merci. Merci beaucoup.